Lôn na lôn baca seujarah jameun geupeugah lé Teungku Chik di Tiro. Teungku Chik di Tiro pahlawan jameun nyang geumuprang ngon Beulanda baroe jih. Peue neupeugah lé gobnyan? Wasiet terakhir gobnyan keupada bansa Aceh. Nyoe keu gata nyang muda-muda teumasok lôn. Tanyoe mantong geudikategorikan muda lah. Nek tanyoe, indatu tanyoe, ulama tanyoe nyang peudong nanggroe jameun ka lheueh neukheun. Peue neukheun? Watée gobnyan ka dalam keuadaan bacut treuk geuneuk woe bak Allah dalam hal naz'a. Lagée dalam seujarah, Teungku Chik di Tiro, gobnyan meuninggai iracôn di Beulanda, nyang boh racôn dalam kupi beungoh gobnyan ajudan geuh. Peungkhianat, ureuëng Aceh nyang geupreh gaji bak Beulanda. Iracôn. Geujieb ie kupi nyan, ingat. Ka meunan keuheundak Allah, hana treb keumudian ulak darah. Watée gobnyan ka ulak darah, geuneuk cok lé ureuëng Aceh watée nyan, lé peujuang-peujuang mujahidin geuneuk amé bak ureuëng peuubat. Reuncana geuneuk peutreun u Keumala Dalam, jalan jak u Tangsi. Na tabib inan sidroe, tabib racôn, peue kheun ahli racôn. Ha, meunyo mé bak gobnyan biasa, meunyo na umu, na ubat. Tapi watée teungoh geupeutreun lam glé, lam Gunong Halimon na, geupeutreun dari Gunong Tiro, ha, u yup geuneuk mé keunoe, lam uteuen na, peue geukheun lé Teungku Chik di Tiro? Bék lé neupeuubat lôn. Hai bansa Aceh, lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Meunyoe ureuëng droeneuh peureulée beuseulamat donya dan akhirat, beudihoreumat gata, ureuëng droeneuh lé bansa di mana pun beurada. Meunyoe patah luweue meulasah, ikat aneuëk meutuwah ngon awi lilin. Lôn ulang sigoe treuk mak, nyan hadih maja. Meunyoe patah luweue meulasah, aneuëk meutuwah ka ikat ngon awi lilin. Ata nyang kana beugét ka papah, meulimpah susah bak ka mita laén. Dua boh kalimat sagai. Patah luweue meulasah, geuyue ikat ngon awi lilin. Ata nyang kana geuyue jaga, geuyue papah, susah meunyoe gadôh óh watée tamita laén. Bansa geutanyoe uroe nyoe bansa ka hana lé arah, Teungku. Hana geupeugah rumoh Aceh, dan meudeh kan geukheun, meunyoe patah luweue rumoh Aceh geuyue ikat ngon awi lilin, kon meulasah geuyue geuboh umpama. Meunyoe patah luweue meulasah ikat ngon awi lilin, makna jih peue? Meunyoe meulasah hana udeb lé, agama hana beurjalan lé, jamaah hana soe peubuet lé, ureuëng majlis taklim han geutem hadir lé, dalail khairat hana soe baca lé. Meunyoe ureuëng jameun na geumeurukon lom, na geumeunazam untuk geupeurunoe ureuëng-ureuëng nyang awam beugeuturi iéleumé agama. Meunyoe memang meulasah ka soh, meugreb rab hana soe azan, meunyoe suboh teuh hana peue tapeugah. Bak masjid, ubé-bé raya masjid, teutapi seumeujid nyan hana peunoh lé. Nyan masalah peue geupeugah, nyan kon meuseujid salah. Kon meulasah salah. Peue cit iéleumé agama awak droe ka beurmasalah. Meunyoe meulasah han item peunoh, agama han item beurjalan lé, syariat Islam tapeujak-peujak na jalan that. Rapat uroe-uroe malam untuk peudong syariat, sampoe ngon uroe nyoe gohlom teudong. Pakon geutanyoe roh tatawarkan syariat bagi mereka yang tak pernah mengerti dengan agama Allah. Bil ilmi hayatul Islam. Hana iéleumé nyang ko hana agama. Makanya geupeugah, meunyoe memang ata nyoe beurmasalah, awi lilin makna jih peue? Iéleumé. Iéleumé taloe nyang han putôh nyang ka awi lilin. Iéleumé nyang bisa menyampaikan kita kepada ridha Allah. Nyoe nyang geuyue mita. Ata nyang kana beugét tapapah susah bak tamita laén. Santôn aneuëk yatim malam nyoe dikeue masjid keubanggaan geutanyoe. Entah ini yang pertama, kalau ya yang pertama, kita berharap jangan ini yang terakhir. Mungkin papa laén na. Nyoe malam nyoe tapuwoe awak nyoe u rumoh, u masjid keucamatan. Sira tapeuleumah bak awak nyoe, nyak, na keuneubah indatu keu nyang pat. Na lampôh wakaf nek tu keu jameun. Meunyoe tapeugah di Indrapuri nyoe lagée neupeugah bunoe lé aduen geutanyoe. Di Indrapuri banyak lahirnya tokoh-tokoh besar. Karena masjid pertama yang diakui na di Aceh, antara lain Masjid Tuha blah deh Krueng. Masjid jameun nyan na masjid blah na nyan, nya masjid nyan, masjid kayèe nyan, nya nyang biet-biet. Pajan teudong seumasjid nyan, hana meutateujan piléh. Tapi dalam sejarah bak thon 1616. Kon thon 2003 ku, 1616. Han tateu'oh peugah habéh. Nyoe uroe nyoe ka thon 2000, watèe nyan 1600. Bak thon 1600 ka geuseumayang Jumat inan, ka jeuet keu seumasjid. Meunyoe masjid ka jeuet keu seumasjid ka teudong Jumat, berarti Islam leubeh awai na dibandingkan dengan masjid. Sampai ngon uroe nyoe mantong na agama ureuëng peugah bacut-bacut sapat di Aceh nan tukon, karena na dayah. Meunyoe dayah hana lé, ureuëng seumeubeuet hana lé, agama hana berjalan lé, karena hana soe sampaikan ileumèe agama dalam dada masyarakat, dalam pemahaman geutanyoe masyarakat, agama nyoe gadôh. Percuma lahé geutanyoe padum droe sagai ulama nyang na di Aceh. Tetapi tanyoe pernah mendengar Imam Bukhari, geutanyoe pernah mendengar Imam Muslim, geutanyoe pernah mendengar Imam At-Tirmizi, geutanyoe na tadeungoe Sunan Abi Daud, perawi-perawi hebat yang telah menyelamatkan hadis baginda Nabi Muhammad. Meunyoe hadis, meunyoe kitab hadis nyang raya, akurat, sahih, kuat, hadis Bukhari Muslim. Pat gampông keu Imam Bukhari, i nanggroe Bukhara. Pat nanggroe Bukhara nyan, Tajikistan uroe nyoe, Bukhara baroe jih. Peucahan nanggroe Baghdad. Nanggroe Tajikistan, nanggroe Imam Bukhari. Watèe ulama jameun geumè lé Teungku Haji Soeharto jak keulileng donya, geuneuk jak kalon Islam nyang na di ateueh peurmukaan dunia, trok geumè u Tajikistan. Geuklik gurèe-gurèe geutanyoe, bahkan le nyang ka jeuet keu almarhum dub nyang jak bak watèe nyan ngon Teungku Haji Soeharto. Di gampông Imam Al-Bukhari tidak ada lagi orang yang bisa baca Al-Quran. Kenapa? Karena negara mereka dikuasai oleh Syiah. Syiah dipeuhareuem ureuëng baca Quran. Pakon? Ipeugah nyan kitab salah. Ipeugah nyan makhluk jih. Didoktrin bak masyarakat. Di Aceh, watèe nyan han berlaku lagèe doktrin awaknyan. Nyan ka jeuet gèt that geujaga gampông lé ureuëng awak. Geuatô beuet Quran rata rumoh, rata jurông. Ét manyak-manyak lôn nungku thon 90. Thon 90, 91. Mantong lôn i gampông. Thon 88, 89. Mantong usia SD lôn. Mantong jak beuet bak rumoh masyik ngu. Beuet ngon panyöt seurungkeng. Gohlom na listrik. Gohlom na PLN. Pakon gohlom na, gohlom trok taloe, gohlom ipeugöt lé Jepang. Thon 89 gohlom na listrik rata gampông. Meusoe-soe na listrik i rumoh geuh. Meunyoe ureuëng jiôh-jiôh ngon binéh jalan, ngon binéh jalan itam, nyan hana listrik aju. Beuet ngon panyöt seurungkeng. Bloe minyeuk ramé-ramé. Geupapai anakum banakum. Geupapai satu wujud dua kidam tiga baka. Geupeusahé ata nyan dalam ingatan aneuk cucoe geuh. Óh lheueh nyan geupapai satu Adam, dua Idris, tiga Nuh, empat Hud. Geupapai nan malaikat. Bacut, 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 sampai jeuet. Uroe nyoe Teungku ata nyan gadôh. Pakon gadôh? Karena konflik. Rupanya nanggroe konflik Teungku gadôh ileumèe.